ƀing gơyut khăp, čư̆ apui kơtir, čư̆ Đang Ya, gah să čư̆ Đang Ya, tring glông čư̆ Pah, tring čar Gia Lai. Ƀu blŭ apui sui mơ̆ng anai hơdôm klăk thŭn laih. Čư̆ apui kơtir anai dŏ hơnơ̆ng tui anŭn yơh, samơ̆ hmâo anŏ hơdip phara ñu mơ̆n. Hăng čư̆ anai hmâo anŏ hiam mơ̆ng kơyâo pơtâo lŏn tơnah, ngă pơhưč mơta lăng biă mă. Anŏ hiam mơ̆ng yang pơjing, hăng anŏ hiam mơ̆ng ană mơnuih ƀơi anai, jing ngă pơhưč ƀing tuai ƀơi kual Dap Kơdư nao ngui. Ƀroh hrơi pơdơi, rơkâo kơ ih pang yă Don hăng ƀing gơyut, čuă lăng čư̆ apui kơtir Đang Ya hăng tơlơi čih ƀơi yŭ anai. Čư̆ Đang Ya, tui hăng tơlơi Jrai ta lĕ, djŏp djal lĕ, čư̆ Đang Rơya. Rơya anai lĕ rơya mơ̆ng glai. Čư̆ anai ataih mơ̆ng plơi prŏng Pleiku Gia Lai năng ai ñu 30.000 kilômet nao pơ kơdư. Čư̆ anai dŏ ƀơi lu khul čư̆ siăng dlông jum dar. Đưm dih lĕ apui tơluh đĭ amăng lăm kơčŏng čư̆ jing apui kơtir čư̆ Đang Ya ră anai. Samơ̆ ră anai lĕ ƀu hmâo dơ̆ng tah. Rơgao kơ hơdôm klăk thŭn pơklon dih hmâo čư̆ apui kơtir. Ƀing mơnuih tha rơma dŏ amăng kual plơi pla jĕ giăm anŭn, giăm čư̆ Đang Ya juăt ră ruai glaĭ. Đưm dih lĕ hmâo sa čô yă tha dŏ ƀơi plơi či tơkai čư̆, ter tơkai čư̆. Hrơi anŭn yă tha anŭn ruă kian hăng hmâo pơjâo amăng kual nao pơjrao brơi samơ̆ ƀu suaih ôh tơlơi ruă ñu. Anŭn yơh, hlăk tơruă kơtang ñu gir run hrưn đĭ nao pơ kơčŏng čư̆ dih. Anai čư̆ giăm sang ñu mơ̆n. Ñu kiăng kơ duah ĕp lăng nao hơget thơ đah mơ̆ng djru brơi kơ ñu mơ̆ng kơčŏng čư̆ dih. Anai đĭ nao yơh truh pơ kơčŏng čư̆. Ñu ƀuh đang rơya amăng glai čăt đĭ hiam biă mă. Laih anŭn ñu pơmĭn anŏ anŭn thơ ia jrao mơ̆ng yang brơi. Anai ñu buč ƀơ̆ng tăm yơh. Giŏng kơ anŭn lĕ ñu mưn plai ƀiă ruă kian ñu. Ñu buč ba lu hơbơi rơya, ba glaĭ pơ sang ƀơ̆ng dơ̆ng. Tơlơi ruă kian ñu ƀrư̆ ƀrư̆ hlao abih mơtam. Anai tơlơi ruă ñu hlao laih, ñu ră ruai kơ tơlơi anŭn kơ mơnuih pơkŏn hmư̆. Hmư̆ hing truh pơ lu plơi pla iâu gah, laih anŭn lĕ mơ̆ng anŭn yơh Jrai ta juăt iâu kơ čư̆ anŭn jing čư̆ Đang Rơya ƀôdah čư̆ Đang Ya. Tui hăng tơlơi kơsem mĭn mơ̆ng ƀing mơnuih rơgơi kơhnâo tơlơi đưm đă, čư̆ Đang Ya hmâo gru năm amăng luh bah čư̆ apui kơtir dŏ glaĭ ƀơi kual Dap Kơdư mơ̆ng đưm đă yă hlâo dih ƀơi Gia Lai. Bah amăng luh anŭn čư̆ apui kơtir tơluh đĭ hmâo a apui kah hăng ia rô mơtam đưm dih. Ñu bluh mơ̆ng sa boh čư̆ sui hăng anai arăng yap dŭm klăk thŭn pơklon laih rơgao. Lăng mơ̆ng ataih lĕ čư̆ Đang Ya hrup hăng sa boh mông pơkŏp hĭ. Ƀôdah lĕ hrup hăng đuăn čơlô đŭt tơdŭ. Samơ̆ lơ̆m đĭ nao truh pơ kơčŏng čư̆, čư̆ jing hĭ hmâo lŏm dơlam prŏng hrup hăng gŏ gang prŏng tơung, hmâo klâo boh luh amăng bah dŏ pă čơčrang mơtam yơh. Pơkă hăng anih pơkŏn ƀơi tring čar Gia Lai, djuh hiăng ƀơi čư̆ Đang Ya hlor nanao mơ̆ng 1 truh kơ 2 độ C. Yua kơ lŏn drŏt mriah ƀa-zan amăng lăm čư̆ apui kơtir anŭn ñu thăm laih samơ̆ anŏ krô krañ ngă thu krô kơtang hloh ñu pơđiă hĭ. Sĭt truh kơ bơyan khong ƀơi bah amăng čư̆ apui kơtir anŭn ăt hmâo mơnơ̆ng mơnuă hơdip mơda laih anŭn nao čeh čar lar djuai mơ̆n. Rai pơ kual Dap Kơdư amăng bơyan khong ƀơi čư̆ Đang Ya, ƀing tuai amra lăng kơ bơnga ang kơñĭ čuh bă hră amăng glai klô. Bơnga ang kơñĭ čăt lu biă mă, treng jơlan djŏp ƀơi kơdư giăm tơkai čư̆, laih anŭn lĕ ter čư̆ hmâo soh yơh bơnga ang. Pơ čư̆ Đang Ya, bơnga ang čuh blang amăng rơnuč blan 10 truh kơ abih blan 12 rĭm thŭn, jing amăng akŏ bơyan puih truh kơ bơyan puih. Pơ čư̆ Đang Ya, bơnga ang kơñĭ lăng hiam biă mă. Dua bơnah jơlan hlŏng truh pơ tơkai čư̆ Đang Ya lăng hyu lơhlip, jai kraih ngă hiam amăng kơčŏng čư̆ Đang Ya pơhưč pran jua ƀing tuai nao lăng. Sĭt đĭ nao truh pơ bah luh amăng apui kơtir či čư̆ anŭn, ta trŭn nao pơ hlung dơlam ung trŭn ƀơi tŏng krah kơčŏng čư̆ mơtam. Jum dar kơsing pơnăng hăng čư̆, anŏ đeng ñu năng ai ñu 45 độ. Mơ̆ng anih dŏ Ƀơi ung tŏng krah kơčŏng čư̆, ta lăng hyu jum dar kơsing čư̆. Laih anŭn ăt dưi ƀuh nao pơ ataih mơ̆n, truh pơ djŏp anih, ƀuh tơl plơi prŏng plơi ku, Ia Nueng, mơ̆ng ataih hiam biă mă lăng. Laih anŭn lĕ čơphil rup bơnga ang kơñĭ, čuh blang hyu hior, ƀơi kơčŏng čư̆, truh pơ tơkai čư̆ hiam biă mă. Rơbat hyu amăng čư̆ Đang Ya, hyu lăng nam pơtâo, apui đưm dih jă, jing hơdăng pơtâo khăng ăt dŏ đôč, krit krŭt khil khul sĕp sop, amăng đang bơnga ang. Djă pioh nam gru apui ƀơ̆ng đưm, apui ƀơ̆ng pơtâo rô kah hăng ia hnoh hơdôm klăk thŭn laih rơgao. Hnoh apui ƀơ̆ng pơtâo rô anŭn kah hăng ia mơ̆ng čư̆ anai rô trŭn. Rô trŭn pơ kual lŏn ia jum dar. Apui ƀơ̆ng anŭn lŏn hlŏng jing hĭ mơnơ̆ng ta pla jing biă mă. Yua kơ kah hăng lŏn hơbô tơpur ƀơi jum dar. Djŏp kơ bơyan, mơnuih ƀôn sang ngă hmua pla pơjing, mơnơ̆ng hơget tŭ yua soh ƀơi kual lŏn anai. Ngă hmua pơdai, pơdjuai trŏng phang, pla añăm pơtăm, pơi pơtơi, leng kơ jing soh. Rĭm kơ blan, amăng thŭn, jum dar djŏp bơnah, lăng nao pă kiăng čư̆ Đang Ya, arăng ngă hmua pơpha, pơkă guai, tơpă pơbrang mơtam. Pă kiăng pơđơr, ƀuh hrup anŭn lĕ, lăng jai kraih lăng hiam. Djă pơkŏng tơkai ƀing tuai ƀu her đuaĭ ôh sĭt nao pơ čư̆ Đang Ya. Rơnuč thŭn 2018, sa boh pơtâo, apui ƀơ̆ng arăng dưm prŏng truh 2 tơn, mă mơ̆ng čư̆ Đang Ya, dưi hmâo jơnum mĭn mơnuih ƀôn sang tring glông čư̆ pah, pŭ ba dưm pơ kơčŏng čư̆ Đang Ya, kiăng kơ ngă anŏ kơnăl hing ang, pơnăng lăng pioh ƀơi anih anai. Pơtâo apui anŭn arăng dưm dlông ƀơi pơtâo Ƀajan kơtrŏ ăt 2 tơn mơkrah. Gah yŭ tơkai lĕ trưng anŭn arăng dưm pơtâo apui mơ̆n. Jing pơtâo apui ƀơ̆ng sui laih khăng. Dưm kơnang kơ tơdruă ngă anŏ ƀơ̆ng brơi boh pơtâo prŏng pơnăng pioh kơ čih pơdah gru nam čư̆ Đang Ya, pioh kơ ƀing tuai nao čơphil rup duah ĕp sem lăng. Gah yŭ kơ tơkai čư̆ apui kơtir Đang Ya, đưm đă lĕ hmâo plơi Ia Kri, giăm 100 boh bơbŭng sang, pơdŏng ƀơi tơui phŭn kyâo pơprŏng, ter tơkai čư̆. Ƀing mơnuih tha rơma Jrai ƀai ruai glaĭ. Gơñu pơdŏng plơi phrâo mơ̆ng thŭn 1994 pơ anai, abih bang sang anŏ leng kơ Jrai soh. Yua kơ lŏn anai glai hiam, laih anŭn lĕ tơlơi triăng kơ bruă mơnuă mơ̆ng mơnuih ƀôn sang dŏ amăng kual giăm tơkai čư̆ anŭn, tơlơi hơdip mơda pơplih phrâo. Hơdôm thŭn giăm anai, plơi Ia Kri arăng thâo nao kah hăng sa boh anih tuai čuă ngui hyu lăng hiam mơak ƀơi tring glông čư̆ pah. Yua kơ hmâo đang bơnga ang kơñĭ hăng čư̆ apui kơtir čư̆ Đang Ya anŭn. Mơnuih ƀôn sang hơ̆k mơak biă mă, dưi čơkă tuai hyu ngui mŭt lăng amăng plơi pla. Duah ĕp bruă mă, tơlơi hơdip mơda gru gra mơ̆ng djuai ania Jrai ƀai tha. Tơdơi kơ ƀing tuai ƀuh anŏ hiam mơ̆ng kơčŏng čư̆ Đang Ya amăng bơyan bơnga ang čuh, bơyan puih phang truh. Plơi Ia Kri pơhưč lu biă mă tuai nao ngui. Čơphil rup, mă rup ngă video, mă rup pơdŏ rơkơi bơnai kiăng kơ djă pioh. Ană plơi pla yơh jing ƀing ba hyu tuai. Lĕ pơthâo gru hiam, sĭt arăng nao ĕp tơña duah, hyu lăng ngui ngor amăng plơi pla. Ayŏng Piơi, khua git gai hlăk ai mŭt phung tơdăm dra plơi Ia Kri brơi thâo. Sĭt tuai nao ngui pơ čư̆ Đang Ya lĕ, gơñu mơtam yơh ba nao tuai hyu ngui, nao čuă pin ia, nao čuă đang pơsat, sang yang hơđăp, sang jơnum plơi đưm. Ƀing tuai hmư̆ lĕ pơthâo anŏ gru phŭn boh tŭ yua mơ̆ng rup trah amăng pơsat. Laih anŭn lĕ pơthâo pin ia, akŏ plơi, djŏp mơta gru gra hiam amăng kual plơi pla. Tơlơi dŏ dŏng ƀơ̆ng huă mơ̆ng djuai ania Jrai ta đưm dŏ ter čư̆ Đang Ya. Hrŏm hăng anŭn, mơnuih ƀôn sang lĕ pơthâo lu gơnam ƀơ̆ng huă, phŭn boh troh añăm pơtăm amăng glai glô, kah hăng phŭn pơtơi set, phŭn kuaih, phŭn ring, phŭn prang, ƀôdah djŏp mơta mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆ng djuai ania Jrai, asơi brông, mơnŭ ăm, añăm hơkŏp, añăm tơpai čeh đơđa. Dŭm thŭn giăm anai, tring glông čư̆ pah tring čar Gia Lai, pơphŭn jơnum ngui ngor mơak amăng bơyan bơnga ang čuh blang amăng bơyan akŏ puih phang truh ƀơi čư̆ Đang Ya, pơhưč lu tuai rơnguai nao ngui ĕp lăng. Sa tơlơi dơ̆ng yom hloh, tơlơi ngui ngor mơ̆ng djuai ania Jrai tong jing ring hơgor, suang Arap yơh, tuai Hor nao ĕp lăng. Ƀing Jrai ƀai ta pô kơ djŏp tơlơi ngă yang ngui ngor mơak, pơpŭ kơ yang rơbang, ngă yang hri hmâo pơdai, ngă yang apui, pin ia, akŏ plơi truh pơ eng ao pơbuh leng kơ hiam soh, pơdah brơi kơ ƀing tuai nao lăng. Hăng djuai ania Jrai dŏ pơ lu plơi pla jum dar čư̆ Đang Ya, lăng kơ kơčŏng čư̆ hrup hăng bơbŭng sang hrŏm. Amĭ pô ba, ama pô ƀă, yă pô pơjing rai, rông ba, lăng ba ană plơi pla. Bruă tring glông čư̆ pah ruah gru bơnga ang kơñĭ anai yơh, jing ngă gru phŭn pơpŭ phrâo, kiăng kơ bơni lŏn mơnai glai glô brơi kơ lŏn mơnai pơ anai hmâo sa tơlơi mơak, anŏ hiam, pioh pơphŭn tơlơi ngui ngor, pơpŭ mơak pran jua, pơhưč ƀing tuai nao ngui, ba tơlơi mơak kơ ană plơi pla amăng kual. Tơlơi anŭn kah hăng sa jua angin phrâo pơh nao hiam. Ƀing ngă bruă sĭ mdrô hmâo lu prăk kăk ba nao tuh pơlin djru kơ gŏng gai kơnuk kơna hăng ană plơi pla pơ anai, kiăng kơ man pơdŏng anih anom bruă mă, pơjing rai tơlơi hơdip mơda, kiăng kơ hmâo lu tơlơi mơak trơi pơđao. Dưi thâo, tui hăng hơdră pơkă abih bang pioh kơ tuai hyu ngui lĕ, tring čar Gia Lai glăk čih pơkra, dăp hơdră man pơdŏng plơi Jrai tuai čuă ngui Sir Krep, ƀơi ter tơkai čư̆ Đang Ya, hăng anŏ prŏng lĕ 5 hektar. Prăk tuh pơlin 25 klai prăk. Tui hăng anŭn lĕ, plơi tuai čuă ngui anai hmâo pơdŏng hơdôm pluh boh sang Jrai đưm. Amăng lăm lĕ hmâo ngă tơpur, hmâo anih dŏ ngui ngor, jum tuai, mơñum tơpai čeh, pơdah glaĭ gru grua đưm, tơlơi dŏ dŏng ƀơ̆ng huă mơ̆ng djuai ania Jrai. Hrŏm hăng anŭn lĕ, plơi tuai čuă ngui anai dŏ djă pioh hnŏng đôč pin ia, pơsat sô, pơsat plơi, anih ngă hmua pla pơjing, anih ngă tơdrŭn kiă kơbao, plao prưh rơmô, anih rông ŭn mơnŭ bui bê. Hơbŏ anai anăp nao kơ ƀing tuai hyu ngui soh, kiăng buih brơi kơ ƀing tuai čuă ngui mơak amăng pran jua mŭt nao lăng plơi pla Jrai ƀai. Ră anai, nao pơ čư̆ Đang Ya kơčŏng čư̆ apui kơtir đưm đă, dŏ ƀơi kual lŏn glai dăp kơdư čư̆ siăng. Đang bơnga ang bik băk bă hră amăng bơyan puih phang, djŏp pô amra hor kơ anŏ hiam, hmâo mơ̆ng lŏn mơnai glai glô pơ anai pơhưč mă. Tơdah ia nueng lăng tơbung kơ ia jơngeh, kah hăng mơta krưh, mơnil, pơčrang ƀô̆ mơta ta pô. Čư̆ Đang Ya lĕ, kah hăng dŏ kơdŏp amăng lăm tơlơi hiam hing ang. Kơdrưh hiam mơ̆ng bơnga ang kơñĭ. Krah jơlan nao pơ čư̆ Đang Ya, trŭn nao pơ tơnung. Kah hăng arăng dăp brơi. Jai nao giăm arăng mưn amăng pran jua ñu phara biă mă, ñu pơhưč pran jua glưh tai boh biă. Ñu mơak, rơnang blang, kret kruai, tơnai mơñi ƀu hmư̆. Tơbiă đuaĭ mơ̆ng tơlơi ngañ tơbañ, anih plơi prŏng ik ak juar dêh, nao pơ anŭn kret kruai mơak. Lu mơnuih laĭ lĕ, kual anai pơtŭm lu gru grua djă jă phŭn ƀơi kual tơpơdư hing ang. Anŭn lĕ lŏn glai hnŏng hnai, samơ̆ lăng kơdrưh kơang biă mă. Lŏn rŏt mriah ƀa yan ƀlu ñŭp, ƀơi kơthul hmâo kơnăm gôm kơčŏng čư̆ yơh yơh angin puh pơđuaĭ. Laih anŭn lĕ ataih dih, ƀuh phŭn kyâo pơprŏng hơdôm rơtuh thŭn ăt dŏ djơdjor mơ̆n, kah hăng ƀing dŏ wai lăng brơi, pơgang čư̆ čan, mơai kơ hrơi blan đuaĭ nao pơplih tŭ mơ̆n. Arăng laĭ, kơnơ̆ng sa boh pin ia hiam, sa boh pia kiăng laĭ, kơčŏng čư̆ Đang Ya hiam biă mă. Ia mriah lŏn pơtâo a apui đưm jă, jing hơdăng khăng ăt dŏ glaĭ. Pơtâo čur hiam biă mă, hrup hăng rup arăng kač brơi kơ kual lŏn mơnai anai. Tơlơi bơni ƀu thâo abih anŏ pia. Amăng mơguah, yang hrơi phrâo tơbiă ia ngôm, ia ling, hlơh hli msah hla kyâo rơ̆k tơ̆k. Leng lŏng ƀơi kơčŏng čư̆. Tuai nao ngui, apăn mă hla ia ling mơak biă mă rơ̆ pran jua, hrŏm hăng kơčŏng čư̆ Đang Ya ba rai. Angin ƀơ̆p hưt pơh rơnang, ngă rơ̆ drơi jăn ƀơi yang hrơi či tlam. Bơyan kŏ puih, bơyan phang truh, bơyan pơdai hơdrô mơak biă mă. Čang rơmang hmâo hrơi ƀơ̆ng huă trơi pơđao, hlâo kơ bơyan ơ̆ rơpa. Rơbat tui jơlan lŏn, trŭn nao pơ hang ia, ƀuh dơ̆ng đang rơya, đang kuaih, lar puăn bĭk bŭk, hrup hăng đuăn člô. Jai kraih pơhưč pran jua ƀing tuai rơnguai nao lăng. Adai či tlam, yang hrơi pơčrang pơdu kơnăm riah hơhur, lăng hyu pơdjŏp djang anih, tơduông rơhông adai prŏng prin, lŏn mơnai glai tơnah kual tơpơdư, hing ang mơ̆ng čŏng čư̆ đang rơya khăp ƀu eng.